U Sawmkhupte, Paliante ki-awisa e ken. En piakkhiatna innkuan bangkua sung nangawn supna tampi lawh lianga i kalsuan tohpih amau a met la in tua hang ei minam hong kitamzan gai lele. Zomi innkuan, Zomi nam nite khawnga hong a met hon la uh. A Zomi taktak maw cia i ngaihsut le tu nuanua cianga Chin khawng peuh hong hi lel tak lai uh e maw, Palian bang. In tua bel kei naingan zi thu a gen pak kai ai maw. I minam Malaysia a Zomite a dinah nambat khat Zopim PDF thupi kei lua. Bangman lawh zo kenteh. Zong hon lawh thei kei. ZRA, ZRA EC maw bang maw ci. Thupi kei lua. Hih tengah bangman lawh zo. Zong kisam khang. Na kisap uh bang. Hih tengah a khang i tate lam a pial loh nading tua. Gamdang khong tung cilcil a ei pau khong kawi pah dawidawi cihte pawl hong pian. Ke guai, Pu Zo Khai ina, Pu Zo Khai thugen hong thuk pak ni maw. Pu Zo Khai ina Malaysia ZRA om lo, PDF Zoland om lo, ci ve maw. Na lungsim ah gam le lei na vei le a om hi lel e. Maw. Nang gam le lei na vei kei a a om kei a le a om lo hi lel. Maw. A om lo te a om lo. Gam le lei a vei ta din om mah. Maw ka siang ngen a. Tun hih gamdang khawng pa PDF Zoland te diakdiak bang pen. Gamdang khawng a ten a support a ten an neng nading a letnet ding uh a vanzat dia ding a tawng a, a vaihawm nguai ve. Tuate koi pang paisa maw Pu Zo Khai? Nang piak maw tuate? Gamdang khawng tawh kisai lo ci khawng gen kul lo. Na lungsim ah gam le lei na vei nak le a vei khempeuh tungah a om. Tua koimah mangthang lo ding maw. Tun hih online sungah PDF Zoland te hoih lohna ZRA support a ten gen khe. ZRA te gamtat hoih lohna PDF Zoland support a ten gen khe. Makai tampi tak kikhel zong tampi tak om. Maw, nang na kikhel kei le ci sim lo bawl. Tua Zoland sungah makai hoih lo tam a ciat tam ei ve. ZRA support a ten gen suk ziazia ei ve. Kikhel a beisa un a, a gamtat dan gamta ngam nawn lo. ZRA sung zong tua bangmah. ZRA sung zong ah makai hoih lo tam cih a tam. PDF Zoland support a ten gen khe. Maw. ZRA sung pan zong nidang zah, nidang sanga tuna tampi taka hoih zaw pah. A munam te la gen khe ngam lo. Maw. Gamdang khawngah ZRA om lo, PDF Zoland om lo ciau, kammal pau lo dia. Nang na lungsim om kei leh om lo hi ciau. Om ta din om hi ciau, tua na tel ding e. Na thei a Pu Zo Khai. Thu khawng ol taka mi lungsim khawng, mi lungsim khawng nang hei zo ding a kisa e. Ka siang gen a. Gamdang khawng Zoland om lo, PDF Zoland om lo, ZRA om lo cih mahmah. Maizum na dang thei vet lo a kam gen sawksawk ngam. Ke, Kawlgam lama, Kawlgam lama Zomipihte ina na ngai vo. Lamka lama i Zomipihte i thupit dan maw. Tawmkhat hong gen nuam ing ei. A Lamka lama la gal nei, a Kawlgam a la gal nei i cianga. Mipite le i minam galkapte koicia pum khata dingkhawm thei maw. Cih khat Lamka lamate thupit dan tawmkhat hong gen nuam, Lamka lama i Zomipihte i thupit dan maw. Lamka lama i Zomipihte pen i minam galkapte tawh, i Zomi galkapte tawh din khata galdo thei khawm mawk uh tua pen en huai mahmah e. Maw. Kawlgam lama Zomipihte hoih dan a theih ding uh. ZRA in zong Lamka lama na deih takin mah in sem maw. Bang a sem hiam cih leh mipi ina, mipi bek, mipi in zong pen ZRA a deih om, a deih lo zong om mah de ve Lamka lama maw. A deih lo ten zong va gen sesese lo leu. A deih teng ina ZRA mah, ZRA mah pahtawi. Maw, ZRA minam galkap le it pah uh. Maw, it dan siam uh. Thu khat popo ZRA te tungah kinga pah uh. ZRA te in zong, ZRA te in zong a hoih lo na limlim Lamka ah sem nuam lo pah, sem ding limlim lungsim om lo suak ve maw. Na hoih lo limlim pen Lamka khua sungah pen ZRA in pen sem ngiat lo pah uh. Mipi le mipi galkap pen kipumkhat thei, kizahtak tuak uh maw. Kilem mahmah uh ai ve. Tuna Lamka lam bang pen a tua galvai, minam vai, galvai ci khawl, tua ci koih phot leng. Hih i Zomi khat le khat i it dan dong takah ei Kawlgam lamah Zomite in pha vet lo e. Tuna i Kawlgam lamah Zomite Lamka va paito ding hi na. Mel theih zong nei sese kei leng Lamka lamah ten hoih takah hong don lua. Zato ua siavuan te i don dan zah sena hong don e. Na theih nop te tak uh le. Lamka lamah paito ding. Mel theih tun nading nei maw, nei lo? Nei lo. Aw, nang bang beh. Aw, i behte inn ah kitung ziau maw. Nu le pa kiang ciah bang, mah bang kei Lamka lamah zin tun pen nuam mahmah e. Tuna Lamka lamah te i Kawlgam hong tuaksuk ding in ah. Mel theih u le nau a nei kei a leh tun nading haksa lua ta. I Kawl lamah Zomipihte i omdan khawldan maw. Tu dong ciah i kithutuak loh pen tua hang e. I Tedim gam sung tengah a thu le la hi ta leh, a galvai hi ta leh, i kiphinphin, i kitoto lai dih mah e. Lamka lamah i Zomipihte nangawn hong tuaksuk leh, i mel theih tiktek, i naihuai tiktek hong tuaksuk mah leh zong, Kawlpi khua sungah i vakpih dih ciangin ah, i zinte in datsi man a neina cih khawng a dong daldal om lai ve. A vakpih dih na leng zong datsi man i zinte in a neih kei leh vakpih lo dih cih dan lungsim a nei lai ve. I kikhaih dan maw. Lamka lamah te etteh ding, a hoihte na etteh ding. Ka siang gen a. Zomi khat le khat ki-it dan. Tuna i Lamka lamah te, Kawl ah mel theih nei vet lo ding tuaksuk leh, koi teng ang tung tam, kuan a let khan tam. An ne khat Kawlpi bangah an ne khat tua zah ci a tuattuat om lai dih ve. Maw. Tua dan in ah, Lamka lamah te pen thupi cih ta thupi. Galvai hi ta leh, minam vai hi ta leh, mipi le mipi galkap pen kipumkhat lian. Tuna i Tedim gam sung tengah, i Zogam sung tengah, mipi in ah, i ZRA le hoih in hoih ta kei leh, ZRA le i deih kei a leh zong gensia lo in ah, a deih teng in ah pahtawi dan siam ding e. I minam galkap khat ahihna tawh it dan siam ding e. Tuna zong khua tuamtuam ah i ZRA le teng pai ciang, aw na tawl uh hia. Hoi, na za man ding uh, na niangtui man ding uh, pek khat pek nih a pia kuamah om lo ding hi ve. A pia zong bel om ding in ah, 100 ah 20, 100 ah 20 khawng in i piak le bek hi ding. Tuna Lamka lamah hi leh, mipi nek bangbang, i mipi galkapte zong ne. I mipi galkapte nek bangbang, mipi in zong ne hi ve. A man taktak ka gen, ei tuna i Kawlgam ah, i Zogam ah hong paisuk leh, ZRA le te gensia nuam lai. ZRA le te na sem lo, na sem lo ci, hih ciang sepsak khin na leng zong lungkim nuam lo lai. Hih zah ciangah i Tedim gam ah ZRA le in ah na hong sep lam a thei nai lo, comment sungah a hai ciakciak lai teng. Tuate pawl ngai leu cin, PDF Zoland le ZRA le minam dang tuak ding a sa. Tua minam dang tuak ding a sa teng in hong comment men lai ve. Hong hai comment men lai ve maw. A ZRA le te minam dang pi di khawng peuh sa. Ek ko ba ko ke. Thu mu lo taktak dan i Kawl lamah Zomipihte maw. Ka siang gen a. Tuna ZRA le pen mipi tampi teng gensia gensia. Nung deuh mahmah PDA te in ah mipi tungah sum ngen ngen ci. A ZRA le te va ko pah. A va ko pen man mahmah e. I minam galkap e cia ko ding e. Poi lo maw. Ai a gen siasia lo ding e. Gen le gen siasia. A hoih lohna thu le ZRA le te tungah mipi tungah sum dondon. A lungkim lohna thu le va ko veve. Ko bel ko ding hi. Maw minam galkap hi ko ding hi. Ai a na gen sia tu khawl ta un maw. Ka siang gen a tua teng pan. Lamka lamah te dan in ah i minam galkapte tawh ei Zomipi i minam galkapte tawh kipumkhat thei lian leng nasia mahmah ding e. I gam i lei ah tho kang na leng, tho vai na leng hong lut zo kei teh ci ngam i ngei takpi kipumkhat thei leng. Lamka lamah te dan in ah om dan khawl dan i minam galkapte tung khawng hi ta leh i Zomipih khat le khat tungah hi ta leh, tua dan a gamta lian leng, i gam i lei lian a bel, i gam i lei lian a bel, tho vai tho si zong lut ngam kenteh, Singapore zah sena gam nuam di mai.